No tervist härrased, rõõm teid jälle kõiki näha siin kanalil ja tänases videos me siis jätkame autoremondiga ja lisaks me lähme nüüd otsime mulle ka uut autot, mida ma kavatsen taksos kasutada. Nii et külastame ühte müügiplatsi, mida kõik vihkavad, aga sellegi poolest see on alati magnet, kuhu minna esialgu vaatama autosid. Ja siis peale seda liigume Marguse juurde ja vaatame, mis auto mul siis seal veel remondis on. Nii et sõbrad, kui ei ole subscribe'inud, pange subscribe, like, pange kas või ette maksuna see kõik, pärast saab alati ära võtta. Ja liigume siis video juurde. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Saksamaalt pärit on see. No nii, sõbrad, oleme vanas heas Baltikaris igasugused huvitavaid eksemplaare. Me tulime siia piiluma Passateid. Näiteks sellist. Mis ta on siis meil? BSF. Vaatame kohe üle. 2011 2200 diiselmanuaal esivedu 396 000 läbisõit. Ja et siuke asi, no näha ka, et siin, ma ei tea, vist ei ole hästi näha, aga näete, istmed on õhtu, seal on käigukangiga midagi juhtunud. Aga kere poolest on väga šefreis. No, veel üks taksondussari, ideaalne just, Saran. 2-liitrine diisel, läbisõit 358, 4000 eurot ainult. Automaat, täitsa uskumatu. Kahju, et näeb kinni, aga mõelge, kui suur see on. 4000 ja vaadake, kui suur see on. Lihtsalt 7 kohta. Mingi Uber X-is ideaalne reisk sõita sellega. Ja teine samasugune Saran on siin. Kes mäletab seda, me eelmine kord vaatasime, siduri probleem oli siin. Veel üks Saran. Samasugune suur. Kurat, ei saaks öelda mitte midagi halbari. Ei ole, ei roosteta. Kõik on nagu ei näe midagi. Vaatame. See on juba 5000. No see näeb ka natukene elavam välja. See on bensukas, see kahjuks ei sobi, aga muidu, sisu, pool nahk, istmed on kõik terved, nagu polekski keegi istunud, tagarida samamoodi, ilus. Siukse Sarani endale ostma. Vägev asi, vägev. Ülevaatus järgmise aasta märtsini. Üks siuke eksemplar, mida võiks nagu võtad lihtsalt Uberisse. Et need autod lähevad Uberist läbi 2011 aasta. Vaadake hinda, 2 tonni. Nahksisu, isegi enam vähem korras, nahksisu automaat. Ei tea muidugi, kas ta liigub või ei liigu, aga palun väga reis. Mingid nipet-näpet, mingid asjad on. Tegelikult, olgem ausad, tegelikult on jube. Tegelikult on jube see auto. Ja siin on kõik siuksed asjad. Aga no olgem ausad, Eesti taksonduses on ka hullemaid autosid, mis liiguvad. Aga muidu, tahad taksot sõita? Näe palun, 2 tonni. CNG on peal. Ülevaatus tehakse sulle ära. Anna minna. Vaatan veel ühte. See on juba päris ilus. No selle hind on ka kohe näha, et 3,5. Siin on mingi väike. Aga see pole Passati puhul pole mitte midagi. 3500 LPG-ga. LPG-ga 195 000 läbisõit. Manuaal, sisu on ilus. Kahjuks kinni on, ei saa näidata. Lihtne, kus juures sisu on, rool on ilma funktsioonideta. Aga ülejäänud. Siin ka, nagu ikka Passatitel, natukene siit
natukene siit on kärukonks. Nii, siin on see LPG seada, kes pole näinud. Pidurid on enam-vähem tagumised. Nii, vaatame korraks esimesi. Esimesed vist vajaksid tegemist, aga noh, mis autoga siin tegemist ei ole vaja teha. Päris kena, 3500 ja sa oled taksojuht. Palun väga, 195 000 kõigist läbi siit. No, sõbrad või härrased, mis ma ikka ütlen, et otsingud on lõppenud. Näitan teile kohe autot, mis ma leidsin. Et ideaalne, sellest ei saa ära öelda. Vaadake nüüd. Jaa, sõbrad, see on Porsche Cayenne. Porsche Cayenne, aasta 2005. Ma ütlen, kere poolest täitsa okei reis. Hind. See tuleb lihtsalt ära aasta. Hind. 1800 eurot. 1800 ülejäänud andmed on siin. 1800 eurot. Nagu ikka Porsche kohane. Johai tiireis. Nahksisu. Automaat. Ei tea, mis siin veel on. Kurat, see oleks siuke hea projekt. Jah, loomulikult mingid nüansid on, et näiteks siin on siuke tuli ja siin on siis, ma ei tea, kas ma loodan, et näete mõrane, liigub mõrane. See on matine, võib-olla siia on pausad, aga see on kõigest. Vaatame koos pidureid ja pidurid on isegi enam-vähem tagumised. See on 1800 eurot ja ma võin Porschega sõita ringi reis. Lihtsalt, ja ma tean, kütuse peale läheb siin meeletut raha ja kõik asjad, aga ma olen ju LPG paigaldaja, siia LPG peale, ja anna minna. Ma ütlen, 1800 eurot kõigest. Projekt. Johai tiireis. Kes teab, äkki ostangi ära. Võib-olla näete siin kanalil midagi põnevat ka lõpuks. Nii, no enne muidugi see kõik oli nagu nalgi, mis me seal vaatasime, rääkisime, tegime, et tõsiselt võetavad aparaadid ka hakkavad siit, et näiteks selline Toyota taksondusse ideaalne. Ei tea, miks need siia tuuakse. Hind 4000, 2013, 22 diisel, 276. Kõik need andmed sobivad. Nüüd on nagu tehniline, nüüd see peab näitama. Nüüd on tehniline pool, et mida siin enne avamata üldse vaadata saab, on pidurid. Need on suht uued, näevad välja. Roostet ei näe. Tagumised on ka, ranti pole üldse, need on nagu oleks värskelt vahetatud pidurid. Sisu on ilus kena. Manuaal on miinus, rool on väga kena tegelikult. Ja istmed on korralikult, ei ole katkiri. Vot, palun. Näed selline 2.2 diisel. Sobib siit poolt ka, vaatame. Et on vist, ja esistangel on natukene, midagi on siin toimunud. Aga tundub kõik üles olevat. Ei näe, roostet ei näe. Kui nüüd see auto pakuks rohkem huvi, siis võiks vaadata lähemalt seda, aga päris kena auto. Kõigest 4000 eurot. 2.2 diisel. Kuule, ma raha hädas olen. No võib-olla. No nii veel üks huvitav eksemplar, mis kindlasti läheb taksondusse, mis ajab tegelikult päris palju asju ära. Muidugi hind on natukene krõbeda võita, aga siiski. Vaadake nüüd. Selline Superb. 7000 maksab. 1.6 diisel, automaat. 247 000 läbisõit. Ei tea, kas see vastab tõele, aga seest istmed on terved korralikud. Huvitav, et Superbil ei ole multirooli, aga noh, kurat, see on ikka päris huvitav auto. See oleks ikka tõsiselt huvitav auto. Ei tea, mis tal, kurat, sellise ostu puhul peaks nagu ikka selge olema ka, et
mis tal viga on? Pidur, klotsid on uued, aga pidurid, kettad on nagu vanad tunduvad. Vaatame ees ka pidurid tegelikult vajavad vahetust. Aga roostet ma ei näe. Kõik piduriring tuleks ära teha. Tõenäoliselt mõnda aega saaks sõita, aga kurat, mine või võta võtmed. No eks ta kindlasti on takso olnud. Nii, leidsime lõpuks auto. No see, kõigile soovitan ja sellest autost ma võin kõik ära rääkida. Näete, siin ta on. Jõudis lõpuks Baltikaari. Ma ei tea, ma isegi huvi pärast, kes ei tea, siis sellega ma tegin takso videosid, Uberi kleepsud, näete, tegelikult on isegi näha, et Uber, ma ei tea, kas siit saab näha või ei näe. Vist ei ole näha, aga siin on Uber peal. Et kes tahab seda osta, minu käest võite küsida, räägin teile kõik ausalt ära. Siin on selle hinden 1200. Müüsin, ma ei ütle siin, aga ma müüsin. Aga jah, 1200. Eesipidurid on tehtud, seda ma tean. Olid vea ära kustutanud ja see tuli kohe. No nii, leidsime ka veel ühe huvitava pilli. Teile ka tulevikuks siis, et ei ole odavat asju ja häid asju. 2800 ja mootoris on klõbin sees. Nii et olime me lähedal ostule, aga mitte ostule tegelikult, valikule, et otsustasime seda just vaadata ja ei, selle klõbinaga ei osta. Nii et niimoodi need seiklused siin Baltikaaris lõpevad. No nii, sõbrad, auto otsingu seiklused on läbi. Ma ei tea, kas... Ja ma näitan teile vist ikka auto ära. Näete, seal on minu tööloom, millega ma tööd teen. Hetkel me läheme veel rehvide järgi. Ma arvan, et seda ei ole mõtet näidata. Lihtsalt läheme, võtame rehvid. Ja ma näitan teile, ma numbrimärki ei näita teile, aga ma näitan teile autot ikka. Et taksauto on leitud. I'm tired of shit and the coffee ain't hit yet. Damn, ain't that great. I don't wanna go to... Jah, see ei ole Baltikaaris ostetud. Et 1,4 90 kilovatti manuaal bensukas. Jah, bensukas. Et 2016 aasta. Muud ei olegi midagi öelda. Mulle taksonduseks igal juhul sobib. Läheb ka ulme, aga läheb Uber Comfortis läbi. Nii et ideaalne ost. See, me liigume edasi. Mul on ikka tohutult kahju, et ma ei saa näidata kõiki remonti, mida Margus siin teeb. No, nii põnev või? Ei, no muidugi, inimestel on muidugi põnev. Ei, see päriselt, sa arvad, et ei ole, muidugi on. Nii, mis vedelik see on, Margus? See on minu oma või? Ei ole. Nii, vaadake, mis siin Margus on kõike. See läks ka uus või? No ma ütlesin, see on nii läbi oma tegelikult. Uus ketas, uus support, nagu ma aru saan. Kettad, klotsid, kõik tuli uus. Mis siin ei, siin mädanemas ei ole veel midagi risk. Väga hea. See on liiga hea asikiri. Et ei mädane? Ei mädane. Rehvi on siin muidugi, ma ei tea, mis jagu risk. Läksid suvekad sinna. Ja nii, Margus, mis sa teed? Mis sa teha tahad? Õli tõmbad või? Tõmbad õli siia ära või? Kuule, liiga ilus saab see auto ju, niimoodi ei tohi. Ei tohi. Talvekad juba valmis pandud. Teine pool valmis juba, jah? Jah. Et see on jäänud. Me tulime Sonatale järgi.
ma viin ära. Parklasest. Võti on siin. Toon sulle Kiia. Okay. Need tabletid, mis siin olid, need on Sonata omad, on ju? Jah. Kurat, peab selle pessu ikka ära viima reis, tuli on muidugi reis. See võiks tegelikult mingi hetk ära poleerida reis, siis oleks ühesugused enam. No selge, ühesõnaga pidurid, klotsid siit poolt. Kurat, siit ei saa läbigi, ne? Ei saa, jah. Mu just oli mõte, et ma täna koristan ära. Ära seda viga küll teeme. Peaks olema see aeg täna. Ära seda viga küll. Näete, ilus. Juba näha, et töötab juba ühtlaselt. Aga eks ta vajab sisse sõitmist. Aga jah, see on ka üks nendest autodest, mis katki läks, aga need ei ole need 3, mis läksid. Praegu lähme teise järgi, lähme praegu. Siia all on. No nii, ma pean siin vaikselt tegema siin videot, ma olen mingi ehitusplatsi peal. Näete. Tegelikult siia sissesõit on keelatud. Tõime Sonata siia. Tõime Sonata, vahetame välja, kohe saame Kiia kätte. Ja siis on meil autode vahetus toimunud. Et Kiia läheb ka remonti. See oligi 3. auto, mis mul nüüd katki on. Nii et vaikselt teeme siin video ära, et keegi ei märkaks. No nii, saime Kiia kätte. Siin on mootorituli, pidurid on vaja üle vaadata, mootoririhm viliseb ja praegu seisuga mulle tundub, et siin on isegi veerpikkus midagi. Vaatame, kui väga täppi ma panin, et jõuan Marguse juurde. Loodan, et ta tõstab. Kui tõsta, siis praegu teil nimekiri tuleb kohe siia välja, mis siin kõik katki on. Aga kui nimekiri ei tulnud, siis järelikult mul õnnestus seda ka filmida. Nii et saime ehitusplatsilt välja ja liigume vaikselt siis Marguse poole. No nii, härrased, mul on täna sünnipäev ja võt sealt sõidab praegu välja üks väga tähtis inimene, üks mu rentikest ja uskumatu või mitte. Aga ta tõi mulle see on õige lausa, see on õige monstrum. Aga jah, ta tõi mulle kingituse ja palus, et ma tuleksin spetsiaalselt siia sellele kingitusele järgi, nii et lähme vaatame. Just täna, praegu, kui ma filmin seda, on mul sünnipäev. Teie muidugi näete seda hiljem kõike. Nii et lähme vaatame, mis mulle siis kingitakse. No nii, kingitus käes. Lähen kohe autosse ja vaatame siis, mis seal on ja näitan ka teile ka siis lõpuks, mis ma siis sain endale kingituseks. Nemad, see kes kinkis, on rohkem elevil kui hetkel mina, aga nad on suutnud mind nii elevile ajada, et ma ise ka tahaks juba teada, mis seal on. No mis ma oskan öelda, härrased sõbrad, see on äge, sellised asjad on ägedad. Keegi kasutas fantaasiat ja otsustas mulle sünnipäevaks teha siukse asja. Ma ei tea, kuidas see pimedas välja näeb, siin on alus ja siin siis, ma ei tea, kas siin ei ole vist hästi näha. Aga siin sees on Volvo V90 ja mu nimi seal all, ehk siis kanali nimi. Jõhker, kus inimesed on vaeva näinud. Ma ei tea, miks, mille pärast, mis ma head olen teinud, aga nad on otsustanud siukse asja kinkida. Ja see on üli äge. No nii, Keilasse jõudsime. Proovisin Margusele helistada, aga Margus ei võtnud vastu seest. Istub siin samast parklas näis, kurat. Räägib siin konkurentidega juttu ja ei võtnud mind vastu. Aga auto on ära vahetatud. Tõenäoliselt Margusel praegu aega ei ole. Filmida ma ei saa, tõsta me ei saa seda autot, aga mis siis tead on? Mis vead on? Kenekari. See tuleb üle vaadata all. Kiirendades pläriseb midagi. Mootori tuli põleb.
Rehvid lähevad vahetusse ja kindlasti peaks üle vaatama pidurid. No muidugi Margus vaatab ka ülejäänud veermiku üle ja annab veel täiendava info. Nii et sellega on ära käidud. Kurat, korraks mõtlesin, et mõlkisen. Ei, sellega on ära käidud. See on siia toodud, asendusauto antud. Kõik on super. Tänan, et vaatasite järgmise kohtumise. No nii, need, kes vaatasid siia lõpuni, ma tean, et neid ei ole palju, aga sellegi poolest, need, kes vaatasid lõpuni, siis siseinfoks või teile öelda, et see golf jäi naisena. Ei õnnestunud mulle endale seda saada. Otsin ära, naine ütles, et näri muru ja see on minu auto. Aga sõbrad, tänan, et olite minuga, vaatasite lõpuni. Kellele meeldis, no pange like, mis seal ikka. Ja nagu ikka järgmise kohtumiseni.